Labangso katalon amei along Hanjanglangso Press Club meiphu Plengdun Terang pen kacharipon amei along Hanjanglangso Press Club chunbang Projen Terang ahin pen mei kepha alamthe lapen aluhi pachinipon. Laso along aluhi manpeng pen nangkachetongdun Molen Teron, rat sai klembang, lapen KSA CEC General Secretary Desoi Teron, anparta Hanjanglangso Press Club along pherangke klembang Vice President Bisnu Lekthe, rap chunbang Harold Hanse, saihem chunbang Rajibson Rongpi, Sarkuru Bey, Bodeswar Teron atum pen chenglok pherangke klembangphu atum chetongdun. Lasonsi mei along pherangke senior journalist atum pen pherangke atum keklem kedam nangji lapen pherangke atum a-ot adur pen danglok kopi kosonsi reporting en nangji ma anparta pherangke atum aphan ke fourth pillar of democracy pusi hokpon lapen ajakong dolo. Bonta jakong dolo pu aling le keklem thabaret nangji lapu ke kalidet nangji pu alamthe haihui kachetongdun pherangke klemrap pen atum pen chingkichethanponsi Hanjanglangso Press Club asaihem along National Press Day katalon mesen pen pachunpon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Degree doesn't matter, tangka ke. Degree chipu yun pen, degree do pen le nang helo ko ke thengnai lo pa ni kali lo nang. Bang jo politician atum ta mane mane ke Modi mata charli lo mane kali ke. Alam than mata RTI mari atum dolo ke chengkoi controversy lo lata. Salang ka pusi ke ke anta ke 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 sa lead bom. Mane ke charlipik abang kahai. Ke charli thuong pangchamset abang kahai seta som society aphan a-contribution ma ako zero ke. Lasi lahai nangtum ningje nangji je media aphan mane higher secondary pass chot ta, pine matric fail la chot ta, pu laso alam kali lake. Hala ko abang ke majok nus tame la la pu kalo. Nangli newsroom along dokok pen pu news reader le kaprek lang. Lapen nanglitum correspondent hoi pen ba nanglitum methang adai do, a methang masi news ke-en dam pen mo pen bom ang i group group bai kiwe. Ha langroi ta, ha delong kave langroi, ha keparni ha ram ajo ke jokni, ha mane accident ajo ke lo. Halaso amudang chukuk ha. One clear ba neli nus ta un-e akam si neli media eklem ke dela hote. Lasi undunde pulote uda pudun nangji je lason son ko Karbi Anglong media ke lason son. Karbi Anglong media un ulu. Neli pu abang ke. Media non lang-et pulote whole Assam along abang ke ilitum, whole Assam ta kali, whole North East jongsi lang-et pulote media along kam keklem dun ne Karbi Anglong ong nai lo, lapen ne Karbi Anglong media active nai lo abang. Kona media lo je, kona media lo nang Dimapur Global Window punoi, Dimapur 24x7 punoi. Alanglitum along news keklang please ke-ong lang Nagaland ta. Dimapur mata. Assam along ta ko-an news ke non ta klang un-e. Seme dak nanglitum ke chon soi lo paklang pik lo, isi a-level of awareness abang ke. Mane nanglitum next level an pidet lo. Lasi nangli mane abang ke lason ta hai hai mane lasi bang kopi mati. Nang jongsi chipa-famous pulote hala ka-famous nai mane aphan. Akecheng ardet ardet tet na. Lalote o amuka ABC amonit si akecheng ardet tet ta ko hala kardet bang famous dundet. Same example nanglitum media atum Karbi Anglong ko-an level lang alo nanglitum a-fraternity ke. Chon soi lo pini arni. Anke komat ne XYZ amonit jongsi hala controversy nangji ko pulote hala abang ke anke ekdom famous det ko mati. Ratorat viral det ko mati. Komatlo laso media la-an powerful hongkothon pen ta kachethan dundun ai bang. Jo, laso ahormu jo. Lapu ke hala ko bang famous det. Laso ma, lasi lahai ke second thought ajat ta binang ne. Lapen media dak Hanjanglangso Press Club abang ke non ningkan ko-an ne nangtum kita nang ningkan dulu. Mane laso Bokajan LAC ya, ke, as a press club ke one of the oldest. Lasi mo kevangji lang arni mane politician atum kono elected members atum mena jat mena kechengsi lo mane la media ke nangle meeting dam nangle kopine a facility ron dam ni hem tem ki pusitame media ke chipon bek ni akil lo. Without media ke complete kali lagi. Lasi lahai ningje pen si bilang ke, pu itom kokpo mane neli hin ta jat ta van mure neli bang ke feel so sorry lo je Ahokpet ke National Press Day ko Press Day nanglitum independence arni. Nanglitum ningkan 364 days ke nanglitum rat aphan nanglitum apor chipi pen amek papranglo. Pini arni ke ahokpet nanglitum ke rest arni, rat atumsi laso guruman nangchipiji nangji arni ahokpet pini. Neli matha ateng ke, lasi la, la ningje lo si neli lamthe ington patok. Policy makers lo, alanglitum si kopi si keklem nangji ma, kedam nangji ma, sorkar akam an ma alanglitum si klempo. La policies mokha ke ulaipo. Laso policies ateng pen ako kepa-implement ji apart abang executive bodies atum si execute pujipo. Lapen laso ahormu chokchokche kadokave lapen rat along kesung kevoi kadokave kelangji abang ke, nane pine case do pakot pakot pen nangkok kadokave kelangji abang ke judiciary mate court dolo. Law system abang dolo. Seta ako kepareng thu-ak non dobom ke ilitum a-society laso angdeng an lo, seta laso tang aphrang ke pon koso direction ma pu abang ke main ahead abang ke press dolo. La fourth pillar atum abang si Jeneba mane MAC abang ke haidetlo, MLA abang ke haidetlo, ningkan pho aphan alang haidetlo, kosonsi alang ke laso ningkan pho kechari chalonji alang ta kali kalang alam alang mathaji. Sitame press atum abang ke next itum komat sorkar aphansi pangni, komat aphansi ilitum koso a-direction si ilitum society aphansi ponji ma abang ke lasi klempo. Jeneba say for example Arnab Goswami. Arnab Goswami ke Republic TV si pini arni klemlo, alang kami chini. What is right, what is wrong, alang chini, bobisa alang mathalo je, laso apor ahut ke India along strong leader isi kenangsot do pu alangtum amethang a-psychology lo. Alangtum mathalo je BJP aphansi pahai ni si politics alam ta vanghoi la je vang nangkokji ake press atum ke ajat alam ta freedom of speech and expression ke kepatirpi nangji ke ahokpet press atum. Lasi kaningje dak ta hai, lasi nanglitum laso ateng si klem ta klembomlo. Halaso Arnab Goswami atum ta isi a-lobby do, latum abang ke pro BJP. Lapen ako isi a-lobby dolang, halatum abang ke pro Congress. Lasonsi alanglitum India ke lason asorkar le bonai nangde pu ta ke-lead a-leadership ke-en abang ke matha-et pulote press atum si pini arni ta national level, international level along ta enbomlo. Sitame laso ateng respond si hala kachingthurji adim sitame kapachingthurji adim klem nang. Lake isi information aphansi pudamlo. Lasi laso ahormu abang ke rong lo kejui aphan ari press media keklem ke lake kadokave chinilo. Lake isi professional asonsi nanglitum pamanlo, ma paman nangpo. Lalo plong nelitum kevangji lang sitame ke, kevang kephan jongsi le do sitame nanglitum keklem kedam lo abang ke nangkhan mane nangkhan ke di. Dai sining ke do. Lasi apor palang lo lo kevangji lang unana abang ke nanglitum ta mesen pen chari chalon ponpo, lapen ahokpet a-news ateng si nanglitum paklang ponpo pusi ning ke dolo.